Okay. Voilà. Ah, RIP. Ah! Was ist RIP? Si erofgefall. Ah. Ech gi vun 3 Bills iwwer. Ech gi vun 3 Bills iwwerholl an dem Spill. Ja, das hat ich schon noch. An ech kréie minus 20. Yay. Ja, 10 vun 10. So heftig. Ech spillen elo Splatoon. Bei Bäileed, dat ass nach méi schlëmm. Ne. Äh, kann ich Okay, euch joinen wirklich oder net wat? matspillen. Ja, ech gille mol raus. Nee, äh, dat ass jo Oliver, Reaper, Joey a Ben a mi, mee. Äh, si hu just 4 elo, Ah, äh putain, Gott. Mann. So. Spillen ech awer erëm net mat oder wat maache Ah, mer? nee, Ja. keng Ahnung, ech spillen dann och kee 4 wéi 4 mat, oder? Da kanns du och. Äh. Ja, da spillen der 3 wéi 3. Joé, wëlls net Orakel-Chat joinen? Nach en neit Land dat fir Orakels. Äh. Si sammeln Orakels Fändelen. joinen. Soll ech dat jo fir si spillen do? Äh, schreif Bowske wants Wants to to join you for a match. Nee. Dach, wéi sou blöd hei spackt, da géif gär Splatoon spillen, gëtt bestrooft. Ech hunn net blöd gespackt, dat wars du. Du hues gesot, du giss Splatoon spillen, dat ass net gutt hei ukomm. Ech hu Splatoon schon ugemaach. Äh. Wat wëlls de? Fucking. Oh my god, Salmon Run. You know what they should? Hmm. They should. They added a button so you could skip Sheldon. Yeah, I know. You, they should have added a button so you could skip those as well. Yep. Ihr seid cool, wir sind Tentacool. Remy. Oh god. Boah. Wat maache mer elo, Ben? Ech froe si, ob de Bowski en däerf joine fir e Match. Am Eescht? Ja. Ja, dat ass sou begeeschtert dovun ass. Lol. Lel. Perfect response to what he just said. Mhm. Send Woomies. Lol, no thank you. Spill ass ze schlecht. Shit, Spill ass ze schlecht. Oh. No, Bowske is really I'm sad. crying. Mm. I'm crying. I'm dying from the inside. Voll verkuerft krut. So you can't get I've got the five basket. players tonight. Oh. Question mark. Géif jo bal schreiwen, dir kënnt och 5 wéi 4 géint eis spillen, dir gewannt trotzdem. Mee dat ass bëssen. Ech hu souwisou och déi beste Freunde-Ausstellung nach un. Ah, dann joine mer zu, si mer zu 9, hoffen mer, datt iergend ee random Typ nach Iergend eranjoint. Abonnement, äh, Abonnent Äh, kënnt nach. easy. Jee. Ah, ze wëlle wéi 4 wéi 4 spillen. Ma den Erik an ech kënnen das Splatoon spillen. Ech hätt de 5 Euro mat der Erik hat Rocket League oder Overwatch ugemaach, Nee, mee kee ech, Splatoon. nee, ech wär elo Splatoon ophuele gaang dann. Ah, fuck, Sorry, 5 Euro Modus. verluer. Mee mir kënnen och Ranked spillen. Nee, kee Ranked. Ah. Äh, Chris, Oliver, Joé, dir 4 wéi 4, oder sot der, nee, dat spillen se och net? Ja, der 4 4 ass och nei. Oliver? Oliver? Den héiert dech net. Hm. Bon, ech streame grad, da fueren ech och mat, mee jo. Dat ass just sou, ah Mann, gell, ëmmer sou last minute iergendeppes. Also wann s du 4 wéi 4 net sou gären hues Eric, da kann ech jo och fir dech asprangen. Ja, ja, nee, mee ech. Kënnt hei eran oder wéi? Kuerz fort. Fucking Windows. Ah, du bass rëm do. Ja, mee Windows huet einfach sou décidéiert, oh komm, Computerhaus. Windows décidéiert, okay. Ja, Update, you fucking shit. Windows huet och schonn a Rocket League décidéiert, ne? Ja. Mhm. Na eng Kéier, sorry, ech war hei ënnerbrach ginn. Eng, also. Beim Joey, ja. Pass op, wait, wait, Licketschaft, wait. Wat war beim Ja, Joey lo los? kënnt We can't play CV. Äh. Oh na. We can't play six Da versus siche mer eis en aneren. Da spille mer 3 wéi 3 a mer gewanne géint eis selwer, dann hu mer dat als Win, eng Kéier géint Oracles, okay? Because we can. Fro ob se Forfait man, dann hu mer gutt trainéiert, dann hu mer gewonnen an da si mer waarm fir de Sonnden. Yep. All Forfait zielt. Genau. Wollt schon ëmmer gär eng Livestream Napel Buffet. Mhm. Nom nom. Also eng arm Sau, déi dës Team muss nokucken. Wien ass dat da scho rëm? Dee soll sech mol an d'Kommentarer mellen. Den Erik wahrscheinlech. Nee, ech net. Ja. Ech hunn aus. Ja, ja. Send Movies. Wat schreift et da lo? Nach nix. Huet eigentlech schon een den Agang vum Schungbuttik fonnt? Jo, deen ass niewent, also dat ganz éischt Gebai. Dat Nee, dat wäisst. ass den Dingens. Dat Ah, ass den. ah, dann ass et dat brongt, oder? Dernieft. Ah nee, dat ass Hutt. Dat ass de Zenit. An dat dernieft, dat sinn d'Waffen. Hä? Wierklech? Du hues och scho laang kee Splatoon méi gespillt. Gutt dat Ech ech haut verstinn d'Bild déi Logik gepost da net. hunn. Ja, et ass verwiesselt. Ech verst- ja, ech verstinn déi Logik net. D'Reiefolg um Déngens ass anescht wéi op der Plaz. Mee d'Reiefolg ass souwisou Ja. déck komesch, well fir d'éischt Kleeder an dann d'Waffen, mee hei ass einfach Kleeder, Waffen an dann Kleeder. Also an der Plaz, wann s du lénks an riets kucks, ass äh, T-Shirten, Schung, Hit an da Waffen. Mee wann s du Mhm. am de Buttek selwer esou hin an hier kucks, dann ass et äh, fir d'éischt Schung, dann T-Shirten, dann d'Hit an dann d'Waffen. Mhm. Das, dofir war ech e bëssen äh, verwirrt. Ben, wat ass lo mat CV? Hatt schreift wait. Wait. Mäi Gott. Ganz eleng. Lass du de Schong futti, bass du da dee Viewer do oder wéi? Fucking Scheiß. Okay, du bass mäi Viewer, okay. Hast Pokémon Dark Ray Stone schon gespielt? Nee. Du scheiß Fanmate. Da ass en Typ deen et halt gelet's played huet an den Text ass sou fucking broken. Mhm. So richtig gut Grammatik an so, ne? Mm, genau dat. Äh, Liquid huet e Raum op. Gi mol kucke. Soll ech kucke goen? Ja, komm mer gi luussen. Ginn ech kucken. Mhm. Yay, 3, 4, nice. Fängt sich schon mal gut an. Yay. Da sinn zwee Leit dran. Lucid an Liquid. Schreifs du grad? Ja, ass den Oliver net do, ne? Bah dach, du muss en awer uschreiwen, hien ass komplett stumm. Hm. Bass net witzeg Nathan wanns du sou laachs, weess de dat? Hey! E Bendikey! Yes. Bot huet och haut keng Loscht ze schaffe bei VGLU, oder? Ma nee, anscheinend net. Anscheinend net. Décke Schäiss. Hm. Dat hätt ech geduecht, just de Sifox, dee bei deenen ëmmer ass Team, ech hu kee Bock méi bei deenen ze schaffen, ech si fort. Dat ass zwar online, also déi misste mer alles awer geschwënn. Gaming schéngt se e bëssen ze brauchen, keng Ahnung. Mhm. I don't need to aim because I kill you with two shots. Hey. Si mer schon zu 3. Ja, Fairy Fire only. Hm. Net witzeg, Nathan. Dofir hu mer elo eng hallef Stonn gewaart. Trelvoy. Et ass only Fairy Fire. Ah, 4 géint 4. Ah. Ja. Huet Windows eppes dergéint oder wat? Ech hunn eppes dergéint. Ah, Windows net. Okay. Ähm, what? Hallo. Okay. Hei soll keen Mario Kart spillen. Nee, net 4 géint 4, forget it. Ech hu scho genuch Blödsinn ugedoen. Wow, dat war heartbreaker. Splatoon ass och 4 géint 4. Kann iergendee mer erklären, wat elo lass ass? Du joins lo dem Liquid, respektiv eis. Ah, okay. An der Kaart. Gëtt de Match vun engem Liewen. Den de Chris joint och. Oder dat mol kucken. Oder Wann e Loscht huet. Dat ass eng Ausnam haut an Theater, kee Bock hat ze fueren. Ey. Oh. Ech gi souguer 2v2 fueren, ne? Scheißegal. Et huet mech den Déngens e wéini gefrot. Der, der Ähm, Oh, ech muss nach Software-Update, lol. Oh knows. Dee lauert just drop, dat mir online kommen, mengen ech ëmmer. Ween? Si si lo zu 4 oder wéi? Ja. Ja. An bei eis feelt nach den Oliver. Jop. Okay. Ja, dat ass awer scho wäerlech, ne? Ech kommen. Also ech spoileren dech Oliver, et huet sech net vill geännert op denger Konsol. Du hues awer elo missen de gréissten Update vun dengem Liewen. Hä, deen huet zwou Sekonne gebraucht. Ja. Richteg groussen Update, mengen ech. Jupp. Déi Patch net war jo nëmmen iergend e Bug oder sou gefixt oder sou en Dreck. Wahrscheinlech och nëmmen nach e Grafikbug oder sou. Nintendo. Da gi mer lues, Mann. Maja. Oh, du huet gestart. Jo. Jupp, ouni e Wuert ze soen. Erëm dat mat den 6 Rennen, gell? Ah. Jipp. Wéi eng Streck? Ech hu Mario Kart Stadium geholl fir sech mol anzefueren. Zweete September ass an der Otaku Lounge Smash 4 Turnéier wann deen interesséiert. Smash. Ja, Also Smash. ech genéissen do Island, gell? Ja. 100 Euro fir den éischte, 25 Euro fir den zweete, 15 Euro fir den drëtten. Easy. Wéi? Oh, nice, nice Opdeelung. Mä Ja, déi gell. Opdeelung wollte mir och sou man, mee dat war jo net gutt genuch. Dat war net gutt genuch, ne? Schon déi Opdeelung ass och iergendwéi komesch. Nui. Well Schlau hu an mer der eng dat Leit endlech Land? Mario Nee, Kart, das gëtt net. dat se Mario Kart Turnéiere Nee, maachen. ween? Erik, wéi vill Leit Ah, waren jo. Erik, Oliver, Oliver, Ben. Okay. ja, den Af och. Heescht ee Mi, ee Yoshi, Hab ich een direkt Af gesehen. an Ben, de si, si hunn lo och japanesch Buschtawen dran. Däerf ech och nix, gell? Ja, just MKU. Yay. weißt Ja, du, dann, das- ja, ja, do ass e jo registréiert. Ganz geféierlech, well et gëtt zwee rout Mien. Zwee rout Dings. Ja. Ja. Dat heescht, du bass net den drëtte Reaper, oder? Ech sinn véierten. Drëtten Okay. oder véierten ass den Tipp ech emol. Siwenten. Da sammelt deen och scho Youtube-Minutte bei mir, gelies jo net. Sou wäit si mer schonn, dat de Liebe zwee op mengem Youtube-Channel erëm schwätzt. Oh shit. Rip. Rippidi-wippi. Firwat geet Dat war den. Déi huet den SC mol einfach sou, YOLO Ja. like. Okay. Rippidi-wippi. Ah, dat engt ass Liquid oder? Jop. Schöne Boost, setzen an. Mhm. Jo. Ciao. Äddi. Nuecht. Apropos Nuecht. Ech hat Ich mir war grad am huet mir gutt gesinn. Äh. Kappe schlofen. Gutt Luck nach an sou. Ech si Jo, weg. merci. thanks. Also, Ja, gutt Nuecht. ja, stell dir. Echt. Ech hunn e Blue Shell. Ma. Ganz. Einfach draufklicken. Kënnt. Oh, die weit. Das Liquid auch noch getroffen. Nice. Yes. Ech, ah, okay. Oh, die Bananen-Sniper, willst du mich verarschen? Banana. Ech si mol raus, dann tschüss. Allez, Ech, gutt nach Nuecht. switchen Ciao, wieder. schön. Gëtt seriö hei mengen ech scho liewen soll ge. Gëtt ze salzeg. Da kréien ech schlecht Gewësse muss déi aner Leit Mario Kart fir eis spillen. Oh, hat's nicht schade, dass ich mich nicht muss anbieten. Da du musst auch da lass goen Livestream lieblech. Ciao. Äddi. Ah, Déi goodbye. hunn se Top 4. Äh, nee, d'Liquid ass nach hannen. Top 3 just. We can do this. Ah, ja. Ja, really gut. Ah, lo ass de Bot ukomm. Na, lo huet de Bot Genau gemierkt, mir hunn eis de Match perfekt, wann ugefaangen. de Match ugeet. Äh. Ah, warte, ech wiesselen nach mäi Mi. Dees de Kostüm un? Ah, dat hätt ech och kéinte man. Bon, elo fueren ech mam Luxtag. Okay. Ech meng ech hunn einfach Kostüm, dat ass mir einfach. Soss ist wéi Kostüms de hëls ne? Also elo fueren ech hellblo. Ech hunn Ah, nach kee okay. Kostüm un. Okay. Ech fueren einfach mam hellbloe Mi. Ah, nice. Dat ass scho vill méi opfälleg. Mm. Dass een duerchgedingens. Ah, shit. Juckt. Oh nee, hunn ech den anert mal getraff? Ja, Sorry. mech. Ech hunn instant Oh Gott. lassgelooss. Dat Spill ey. Brauchst du mol 3. Ja. Ech war 3. Ech war RIP. Ech war ganz schlecht nach. Oh no. Ech Ah, hunn ech si ee gebannt Bou. Boah, ech benotzen de Bou, wann, wenn du, wenn du deng Mat net méi hues. Ah, das Meng benotzt du, Mat si oder? fort. Ech hunn en all getraff. An ech ginn och erëm vun enger getraff. Dee Flaming, äh. Lol, ech hunn eng, eng Ah, si hunn Bou Top getraff. 4 de Moment. Oh mein Gott. Ech hu Schock. Okay, ech hu Stär. Net, Setz net ze lang waren. Ja. Setz är Saachen an, an zwar elo. Okay. Oliver? Ja. Ja. Äh. Nice. Oh, vielleicht kriegt der Grip. Oh, schon eng. Oh, fuck. Rip, guck das noch. Ja, also. Ah. Solange ich es Top 3 kriegen, hust, hust, hust. Nach ëmmer Mario Kart Stadion. Jo. Holy shit. Dat huet mech fucking erschreckt. Scheiß Windows. Déi lo all Schrumles déi Katte geholl oder wat war dat? Jo. Also ech huelen ëmmer Schrumles. Oh mäi Gott, déi. Kuck dass de fir eppes nach mëss. Nice, no mam Lecker. Bei mir hat zwee Leit getraff. Jop, richtig. Okay. Ah, vill ze fréi. Oh mäi Gott. Oh no. Oh, du, du, du op éischter Plaz eng Bomm, op zweeter Plaz huet eng Bomm. Ech hunn och eng Bomm. War dat elo deng Erik oder hien äh, hinnen? Nee, dat wor meng. Okay. Okay. Oh lol. Oh putain. Ah, die Bananen. Ah, an de Würfel geklaut. Ah. Hm. Oh mein Gott, Mann. Verdammt. Ah, also de 4v4 bréngt, bréngt et jo absolut net. 5v5 géif mer och mat Top 3, Top 4 vun deem Match nass kréien. Dat wollt ech och grad soen. Bon, Marius Piste? GBA. GBA. Oh, shit. Ben, bass du erofgefall? Oh, do komesche Bamb erëm gehat. Okay. Vergiess dee Match hei souwisou. Komm mam Bill. Okay. Possum. Ah, looss mech an dem Blödsinn Dat war onglécklech. Jo. Ech kréie kee Würfel. Oh jo, natierlech. Wat hues du do fir Reaper? Stär? Hien huet e Stär. E Stär. Den Oliver en Schock kritt, setzt nëmmen eran. Mhm. Ah, kritt och keen. Ja, Awer 3 dat ass Stären. Ah, Okay. fuck, schon erof. Oh, 3 Stäre, wieso net? Oh, eng Top 4. Ups. Ja, wie kann ich dann? Dräi awer nei. Weg domat. Oh, das ist neu. So, das ist echt ein Red Oh, Shirt. Ja, kann ich nicht touchen. Oh shit. Mensch, Ah, lo kënnt den dreckege Feierspam ne, no hannen. Du meinst den Wee gerammt. Ah. Dat war net meng Rout. Ah. Wenn se wier 3 4 oder so eppes. Nope. Nö. Oh nice, du hues Flami nach krut. Ja. Ech krut Liquid Das nach. ist echt nice. Ah, mir sinn alleguer méi schnell wéi e Stär. 4, mä bon, ass souwisou och erëm verluer, wann se een 3 hunn a Bottom 2 hu mer och. Hir 3 Dram Stammspiller. Ech hu gekuckt, Liquid fiert mol guer keng MKU fir si, ne? Mm. Ja. Ja. Schöne Partystraße. Geil, schon Yoshis bist du. Das dat wat ech da gesot hunn, Erik, wann de Punkt kënnt, wou si soen, mir maache just nach 4 Divisiounen oder si just nach d'Méiglechkeet fir 4 Divisiounen ze hunn, da kanns de mat engem an eng Divisioun wéi si, well si och ze schwaach si fir géint déi ganz ganz gutt ze spillen an dann frustréiers de hei a sou Matcher wéi déi doten. Ob s de dat 10 mol am hannerteneen matmëss ass eng aner Geschicht dann. Also d'Verléieren ass mer nach egal, ne? Ja, mä gleef wann s dat do all Sonnenowend mëss. Splatoon hu mer och duerchgezunn. Ah. Äh. Mol gespannt wéi sech dat entwéckelt. Muss alt emmer hoffen mat engem DLC géif d'Spill erëm en op Recht ze halen, mee dat hält och net laang un. Ah, kloer. Shit, krut keen Item. Kann da net sinn. Oh nach eng Feierblumm, GG. Na, wéi schlecht fueren ech. Same. Sorry. Komm bitte, fall an d'Waasser. Nee, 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 nee. Ah, oh, fuck, da war eng Banann. Putain. Déi Bomm. Ah, wierklech geet se elo op d'Brems mech ze wedden. Wilder Wiffelweg. Oh, what? Hm. Ah, Reaper wéinstens nach eng Kéier 3. Ja, na, ech kommen zwar net méi no. Drëtte, ja. Si fueren dat einfach Time Trial of fir. Ja, ja, mä halt am Ufank, wann s wann se halt am Ufank duerchkommen, da kanns du am Schluss net méi drun. Hatt hält Blue Shell hannen. Ja, ja, dat wier et. Ja. Ah, ah, hatt hält Blue Shell hannen, oh mäi Gott. Jo, maja, dofir ass et ëmmer och sou wäit hannen deelweis. Ja. Has du disconnect? Ah nee, dat ass jo erëm Reset. Ja. So ech géif zwar treffen mat deene Greens, nee. Ah, se sinn net genau do wou se ugewise ginn, dat ass sou behënnert. Get back to them, holy. Schön. Vun hir Geescht. Wierklech? Wiem säin Green war dat elo? Deng eegen oder? Net meng. Hm. Okay, meng Shrooms si fort. Ja, je Schroom krut fir den SC ze huelen. Ech hat eréischt gesinn, datt op eent de Schroom, äh, den SC och gezunn hat engem Schroom. Mhm. Wow. Ja, hat huet bestëmmt net op éischter Plaz een S ee Schroom gezunn. An Du kanns jo nach äh, Schroomless huelen, ne? Na. Nee. Dach. Net op 150 cc. Dach, mat Windschatten. Op eent froen ech mech da wéi et da gemaach huet. Et huet vläicht keng Zäit gewonn, mee et ass awer duerchkomm. Et ass zum langweileg probéiert. Jo. Net neis ze hat. Well du kënns, du kënns ouni Schroom, du gëss zwar méi lues, mee du kënns driwwer. Na, na mol de GP wou mer just Top 2 hunn. Lol, du hues se nach krut, oder? Nee, e rutscht, e rutscht duerch d'Zil. Obwohl ech en, keng Ahnung, 50 Meter am Viraus treffe. Mee bis dat mol enker do ukënnt. Chris, hues dat vum Dembélé matkrut? Dembélé? Äh, Ja, nee. BVB. Wiesselt en op, ja, wou wiesselt Nee, en nee, e wiesselt net, mee et haut déi 10 Grapp ze sanft net op den Training, ja, et hat kee Bock. Wierklech? Ja, ja, hie wëll bei Barca spillen, se kritt 130 Milliounen Ah, mee Euro. Dortmund lëssen net, oder wéi? Dortmund léisst net, kloer, soss ass Dortmund am Aarsch. Oh shit. E mécht Dortmund d'Geldstrof fir an den DFG DFB-Pokal net spillen, wat traureg. Oh no. Der kann net géint ee Sechsligist spillen. Oh nee, déi do wollt ech net droppen. Ah, sorry Oliver. Hm, kee Problem. Ech héieren dee bal net. Héiert dir deen? Ween? Oliver. Ja, ja. Et war net vill. Ah, okay. Doch so net vill ze soe bei dem. Ah, ech mengen och net. Gees du fort mat denger. Mä et ass wierklech d'Fro, déi ech mer stellen, Bréngt dat do vill all Donneschden Ja, esou wann leng nëmme Schnëss 4 ze géint kréien? 4 spillen, dann ass et jo Et Blödsinn. huet, dat huet näischt mat 5 4 wéi 4 ze dinn. Dat do am 5 5 ass genau dat nämmlecht géint géint Oracles. Jo, mee trotzdem, 5 wéi 5 wär awer eppes anescht. Keng Ahnung, mir kënnen och einfach soen, komm mir man einfach Donneschdes een CW an da siche mer einfach Kucke mer wat mer vun. Instant Wat mer War. sou fannen. Ja. Oder du sichs schon am Viraus Ben, keng Ahnung. Format A, schreifs an enger Stonn oder sou en CW am Chat, weess de. Ech hu 4 Ekippen déi wéilten och 4 wéi 4 géint eis spillen. Oh shit, dat war close. Ah, gëtt deen unsichtbar. Ass och sou clever, ech kréien ee Schroum fir ëmmer, kréien se alleguer en Dräierschroum. Mhm. I like this game. Zäit fir Splatoon spillen ze goen, dat ass jo vill méi Oh, besser. dit, dit. Hust, hust, Oh, hust, nee. nein, Nee, Blue nee, Shell, nee, ja, nee. de Chris gëtt och getraff vun dovunner, Ja. tipptopp. Tipptopp. Bon, mir bleiwen eis trei, se kréie just eng Pub 2 dësen. Bis elo. Op menger Zuel kann ee gesi wéi vill Renne mer gespillt hunn. Ass dat net praktesch? Dat ass schéin. Dat ass net praktesch, gell? Dat ass esou e Countdown. Ja, ech weess och wisou Final Emblem eis ëmmer erëm freet, well déi staark huelen, dann demotivéiers de och nonstop. Mal kucken. Ja, mir missten och méi spille fir mol erëm besser eens ze ginn, well et ass bei jiddwerengem d'Spill bleift lénks leien am Moment ne. Grad mat Rocket League RLCS si mer elo och méi do Interesse drun. Overwatch, wat hu mer nach alles? Splatoon och. Dir vill ze vill Spiller! Ja. League of Legends, lol. Fucking Earth ass erëm eraus. Okay. Wat, Earth ass raus, wierklech? Ja. Cool. Urf, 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 fänk net domat u, please. Zum Glück Awer hunn ech virun zwou Wochen nees en. AF, dat heescht all random, du kanns der net mol auswielen wéi een OP Tank de hëls. Richteg Spaass. Wanns de Yasuo kriss oder sou. Dee kritt nämlech kee Cooldown. Dofir hunn ech op geil Aram ze spillen, well dat och ëmmer sou Ranz war. D'Spill der einfach seet, du muss dee Charakter lo huelen. Ass net cool. Ah fucking bleif du stoen Mann. Hey, fir wat si do laanscht Dat gaangen? ass mir och schon opgefall, se bleiwen deelweis sau krass stoen. Ech hun dat scho bëssen an de Geck gemaach mat Ja. eis. Ah wow, ech ginn dräimol erofgehäit. Ah cool. Oh nee, oh, okay. Nee, ass gutt, ass gutt. Ech, et wär jo ok wa mer elo knapp knapp Coursen hätten, mee net wann scho bal 200, 300 Punkte vir bass, sou Blödsinn ofzezéien ne. Bon, da kënne mol eng Blue Shell. Awer. Déi 10 Leile wäert treff vun TL, ne keen een. Dodge Master nennt ee mech. Hä? Ah jo, hien ass What? stoe bliwwen, ne? Ja, ja. Nee, ka jo net sinn. Oh, do war en Horn do am Spill, mengen ech. Mee dann explodéiert se jo net, oder? Hey, mei, meng Red Shell ass grad einfach Oh, mat disappeared. Lag, mat Lag deelweis ass dat hei nach dran, Ja, ja. ja, genau. Hei scho blöd Szene gesinn. Oh, sorry. Ja, ass okay, näischt geschitt. Oh, shit. Kuck, dat engt Blond séier verschwënnt. Oder ech probéieren eppes Liewensmiddes, jo, e bëssi Liewensmidd. Risky. Ja, dat huet geklappt. Dat do huet net, oh, dat huet och geklappt. Dat huet net Lol. geklappt. Ah ja, ja. Ah, Kuck, fuck. dass de verrépp, dat do war et. Oh, den, de Chris ass nach do. Si ganz am. Ech sinn nach Ah, drëtte RIP. ginn. Yay. Iergendwéi ass sneaky duerchkomm. Öff, öff, öff. Oh mein Gott. Ach, Ja, scho rëm den Hartmann perfekt. getraff. Wien ass den 4? Ass de 4. Lo 3. Ah, dat ass sou lächerlech. Wat war dat elo? Dat Well iergendwéi ech, ech wollt, nee, ech wollt Liquid ofschéissen, well hatt jo elo Véierte gi war an du kënnt den Oliver Kéier schroben Ah. an rip Äh, geet Redshot op si. Au. Du, du, du. Repi. Ech hunn e Schock. Okay. Dat ass op 3 Stern, hunn ech elo richteg gesinn? Mhm. Wow, ech ass zwar. Eng vun eis huet keen en Dodge. Nope. Ben, ziel mer. Ech sinn zwee, also kuck fir dech nach en Ego-Schock ze maachen, oder wann dir zu 3 hannen nach bei de leschte Këschte sidd, ne? Ech si sou eng Zeen. Ech hunn herno nach Dräierschrumps. Ech kommen nach eng Kéier. Wann si, wann si duerch sinn, oder? Wat hien huet elo nach e Stär. Ne. Less Kéier. Lo? Ass jo sou egal, net mech egal wéi. Hm. Lo guer näischt méi bruecht, ne? Oder Schock bei iech? Äh, keng Ahnung. Ech sinn zwar nach äh, duerchkomm, mä ech weess och net. Oh, Baby Park, komm. Bitte jiddereen. Allez, wéi? Äh. Ah. Ech gouf grad vum Eric erofgeheit. Oh, sorry. Ech hu Blue. Ah. Du liefs nach Chris wow. Ja. Ah, du kannst och äh, riwwer sprangen ne mat engem Trick. Stop si Back Spawner Greens. Nee well ech hat mech bei hei schon eng Kéier getraff, sinn nach erëm säitlech gefuer, mee et war net duergaang. Anscheinend schon. Mhm. Ah nee, dat nach nicht. Bitte. Useless, ne? Die ganze Zeit zu boosten. Ja. Erik, genau dat. Oh, nee. Was denn do? Ne, bass du draufgefallen? Sinn fair wann du Ja, hannert sinn mer dumm. bass direkt ne. Ah, Wollt dumm. soss de mat der maachen. Mhm, So ja, ech huele mol ja. e Bu an ech kucke mol wat si fir Items fir ze. Ja. Vläicht kriss de E jo Schock, Boomerang. keng Ahnung. E Boomerang, E Boomerang. dee ech mech geschwë selwer treffen. Ja, ech hu lo 3 äh, Reds. Nach e Bu, kanns ah schéiss, schéiss, schéiss. An eng Blue Shell. Wat schéin ass. Ah. Ih. Ech si mol fir puer Minutte fort. Dat hat och sou net gewierkt.